Malɛ, malɛ. Canɛ thiaŋ di wec gua̱a̱r wec nuar. Canɛ thiaŋ kä canɛ ba gua̱n kun diaal ti yɛn tin. Ni di te kä Africa. Ti te raar gua̱n diaal ti yɛn tin. Te bɛ raar kɛ time mɛ. Tɛk ti go̱o̱r wä dee lar yɛ wec gua̱a̱r. Duɔ̱ɔ̱r ci nɛ guic yɛ ca guic gaat ti tian kɔn da tin tɛr kɛ ko̱r. Rɛ cieŋ ci nɛ lɛ ni guic yɛ yɛ nɛ ti diɛn kɛn. Kä wä nɛ nɛ bɛ tɛm mi gɔaa mi bia car thin. Alhamdulillah. Ci dhɔl ca kui̱diɛn nan luäŋ kɛn ci kɛn a lat. Ca kɛ buɔc duɔr nyɛn ni kɛ kä. Ciɛ kɛ ŋän Sunday ta kɛ confident. Kɛ gaat rɛ cieŋ thɔk mi kɛ they gonna do their work. Cɛ ri kɛ mëë ca lat kɛn. Kä ba rɛ jiɛc kɛn ŋa̱th jɛ. Ni kui̱ mi ciɛ kɛn ɔ. Mi no̱o̱ŋ raar lɔcdä kɔpä jɛ. Kä mi kɔpä lɔcdä. Ɛ ta̱a̱ ɛ nɛɛnɛ nuääri mɔ. Te nuääri tekɛ gööli. Ci nuääri rɔ̱kiɛn mat gua̱a̱th kɛl. A ba car ɣöö ɛn ɛmɛ. Ciɛ duun ram kɛl. Cieŋ ɛ dan. Tɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca guic kä ɣöö riɛk ci tuɔɔk rɛy cieŋ thɔŋ mi dɔ̱ŋ i̱ riɛk Nathɛr kä rɔ̱kiɛn. Tɛ tha̱a̱ŋ nath ti ga̱a̱c kɛ jɛ cä lan ɣöö nuääri diaal. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Lakin tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti guic kɛn ɛ ɣöö nɛ mi kän cop thok dhuaariɛn ni dɔ̱ŋ cɛ bi cop. Lakin mi lat kɛ Salva. Wee cäŋ ram mi ci liɛŋ kä kɔn bɛ liɛŋ. Cäŋ miŋ mi ci liŋ bɛ liɛŋ. Cäŋ duɔ̱ny mi te ciök bɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r jiäk. Cɛ lät kä kɔn jam. Kä mi nani diɛ lar wec gua̱a̱r. Canɛ dee li̱w ba. Yɛn nɛy ti kɔn ko̱r wi̱c yɛn kä ɣöö nɛnɛ tɔ̱ kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö kɔn cärɛ mi ya kɔn käp, tetdɛ mi bɛy bɛy. Kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni ɛn ko̱r mi tɛ̈r kɛ rɛy cieŋ thɔŋ mi. Mi nani ca luäŋ ni ko̱r. Ɛ duun Riek Machar kä ɣöö nɛnɛ mi wa ko̱r mi wa yɛ wä la̱thi̱n i̱ ba Riek Machar i̱ ba nä. Ciɛ ma wec gua̱a̱r. Riek Machar mi nhɔk kɔn. Ci kɔn dee cuuc kɛ jɛn cuɔ̱c ɛmɛ te kɔn thi̱n. Riek Machar tëëkɛ yio̱w. Kä tëëkɛ lua̱ŋ rɛy kuäärädɛ ni mëë wɛɛrɛ wi̱i̱ kuaam. Wala kua yɛ cɔl i̱ first vice president. Ni mëë tɛɛ dɔɔr tɛkɛ alakat kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Mi go̱o̱rɛ luäk diɛ luäk. Kä mi luäk kɔn kɛ yio̱w derɛ kɔn luäk kɛ yio̱w tɛkɛ yio̱w. Only one truck, one call bas. Mi cɛ yuat. Cɛ mäthdɛ cɛ yɔt ikä wala cɛ jiöni gatdɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yio̱w ti kɔn in te rɛc ɛ wä ko̱k nɛmɛ wä kɔk rial wä kɔk mac ɛmɛ. Wala kɔk riey nhial ɛmɛ dee gatdɛ jɛ luäŋ mi no̱ŋ jɛ kɔn nuääri. Jiökɛ ni yio̱w Riek Machar cuɔth jɛ wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö ci lia̱a̱ nuääri cɛ dee la bɛɛkɛ ni ciaŋ. Kɛ jɔɔk Riek Machar. A cä ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö wi̱i̱ Muslim. Lakin ɛ Muslim kä ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ moc selimu la jɛn. Cɛ rɔɔdɛ moc selimu te dee wur mi ŋi̱i̱c ɛ adudɛ wur mi ci kɛ nyieny ca rɔ̱kiɛn näk gua̱thnikiɛn diaal. Wur mi ci ciɛ mani näk. Cɛ rɔ dee luäŋ, cɛ rɔ dee moc selimu. Te dee dɛ i̱ ŋääthɛ jɛ. Jiökɛ ni yɛ yɛn nuääri ko̱r ɛmɛ tɛ̈rɛ jɛ ala ko̱run. Wä yɛ Riek Machar yɛn nɛy ti kɔn bol i̱ tɛkɛ Riek Machar mi bi ben bi yɛ luäk. Mi tɛkɛ ay ɣöö ɛn tämɛ. Ɛŋu mi lel yɛ yɛn nuääri? Ɛni jɛn ala ba yɛ bɛ dɛp gua̱a̱r nan te thi̱n bɛ tɛɛr i̱ ko̱r bɛ rɔ nyɔk biɛt inyɔk tɛn. Ay ɣöö mi nyieenyɛ kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ cap kɛ ce̱tkɛ mi larɛ jɛ ɣöö mi nyieenyɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi wec bɛ tekɛ adalɛ. Ɛn raan bɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thɛ gat Junubä. Ɛ jɛn naan ɛ tɛɛrɛ. Derɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kɛ kɔn one of nɛy ti kɔn tin ti kuɛ ko̱r lɛ tɛɛr kɛ kui̱dɛ. Cɛ da̱a̱k guiy ni waŋdɛ. Derɛ raar ɛ mat kɔn. Lakin mi cɛ kän ay ɣöö tɛmɛ jɛ raar. Ka nuääri tɛmɛ jɛ raar la dee la yɛn. Ko̱r ɛmɛ cɛ bɛc mäni kɔn kɔn män. Cɛ bɛc mäni kɔn kɔn män. Cikɛ yɛn kärɔ̱kun yɛn wuni cɛ mäni kɔn. Nuɔri matdɛ tetkun. Matdɛ tetkun community ni ca bi lar ɣöö community ni ba. Lɛl a duɔɔr do something. Kä gaat ti kɔn ti te rɛy cieŋ. Wuni tekɛ thi̱n rɛy cieŋ ti lua̱ŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Wuni tekɛ rɛy cieŋ ti lua̱ŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn thilɛ tetkiɛn duɔ̱ɔ̱r. Do something. Yɛn nɛy ti di̱t. Wä yɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rɛ jɛ puɔ̱nydɛ Riek Machar go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn luäk ciec cɛ kɔn luäk ni wal. Cä rɔ dee naŋ rɛy ciekɛ dɛl dan la buathkɛ. Cä rɔ dee naŋ rɛy kä Jubɛ, Jubɛ mi ŋäc jɛ ɣöö la kään ɛ bumɛ tet kɛ 2013. Kään ni jɛn. The same thing kɛ 2016. Kään ni jɛn. Cä rɔ dee nyɔk loc rɛy nyɔk tɛni. Mi cɛ rɔ ku marriage is okay. But we have to do something. Banɛ duɔr lat ala kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ kɔn. Ɛn gua̱a̱th mi ti̱i̱ thi̱n. Whether ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n nyal, ɛ ji̱n wut. Mi tɔɔdan te ji̱ thom ni jɛ. Thom ni jɛ. Canɛ bi niɛn, banɛ niɛn mä nɛy. Until when? Jɛ nɔnɔ ja̱ŋ kuɛ lan ni jɛ kä ɣöö dääk kɔn. Dääk kɔn bɛ ram a la näk ɛ walɛ. Mi ɛ thuɔ̱k bɛ wä kä ŋak ɛnan kuël wee marɛ kɛ jɛ. Bɛ dɛm kɛl kɛɛli. Ɛ tɛɛn ram mi dɔ̱diɛn la liip ni ɣöö mi wee ben cieen ɣä ben nam bä lɛl mi ɛ cop bi gui̱ni ɛn ɛ cɔt. We need to do something. Kä nɛy ti bi gaat ti kɔn te ri cieŋ bikɛ luäk kɛ kɔn nɛy ti kɔn ti te raar guamɛ. Nɛy ti te duari ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn bikɛ luäk. Mi ɣa̱c ɣöö mi cɔl rɔɔdɛ ɣöö i̱ ram mi lät kɛ kui̱ wecdɛ. You have to do something. Cɛ bi lät ɛ la jɛn kä ruaadɛ. Kä yɛn gaat Nuääri ti te rɛy kumɛ. Please. Cuarɛ nɛy dɔl, cuarɛ nɛy yɔŋ. Cuarɛ nɛy yɔŋ kɛ position ikun mi yɛ kän thil mi luäŋ yɛn ɛ lät kä kɔ. Cuarɛ nɛy dɔl. Camɛ yio̱o̱kun bitdä. Mi ti gua̱a̱r ni nyuur thi̱n. Duali kɛ ja̱ŋ. Kä ɣöö derɛ lät kä ji̱ thuɔ̱k cie mi lätdi jɛ kä yɛ tɔ. Please biɛtdɛ. Lɛlɛ nyinkun bitdä. Cuarɛ nɛ yɔ̱ŋ. It's too much. I'm so nervous. Puɔ̱nydä Gai Igli, Gai Igli. Uganda. Cɛ nyuɔ̱th wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ mi lotdɛ, mi lätdɛ. It's not something, ciɛ secret anymore. Mäni kɔn bär dhuthem bi kɔn a lɛ tɛ̈ a nyɔk tɛ̈ni. A ku wä thaarɛ ciɛ mari kɔ. Salva tɛkɛ ciɛ mani. Ji̱ Nuäärä ma ca i̱ bɛ na tagä. Cu wä lip ni wä tɛkɛ kum wi̱i̱ yɔ̱a̱n mac. Tuɔk ɣän ni a thaar man puɔ̱nydɛ pa̱ny. A wäni ji̱n kä border biɛ wä ŋuɔk kɛ thia̱k bi ciɛ muɔri bi kɛ wä col thi̱n. Tit for tat. Ji̱ ram a ya dhɔrɛ ya käpä walɛ ji̱ ram a ya dhɔrɛ ya näkä. A wäni ji̱n kɛ piny bi ciɛ mani bi kɔn a piny a can bɛ bɛydɛ bɛ jek. Thilɛ yiey ti gɔw kɛ yiey ti jiäk. Ŋänɛ jɛn dan diɛ lar yɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn thilɛ gua̱a̱m mi bo̱o̱ thi̱n ɛlɔ̱ŋ.